Bhur gcéad míle fáilte romhaibh isteach anseo ar Spórt TG4, muid ag teacht beo chugaibh ar YouTube fá choinne Comórtas Peil na Gaeltachta, an tríú cluiche ag teacht beo chugaibh inniu ar Spórt TG4 ar YouTube. Agus an iarraidh seo is peil sinsear na bhfear atá againn fá bhur gcoinne anois agus an caitheamh isteach i gceann cúpla bomaite nó mar sin de agus muid beo ar an ancaire anseo i gCumann Lúthchleas Gael Chill Chartha. An choimhlint anseo an iarraidh seo idir Wolfe Tone ó Chontae na Mí agus an Rinn ó Phort Láirge agus má tá tú ag amharc isteach air, ná déan an scáileán sin a athrú. Sea, tá buachaillí Chontae na Mí ag caitheamh geansaithe Chill Chartha. Meancóg déanta agus iad ar a bhealach anseo, na geansaithe fágtha sa bhaile acu agus, bhuel, Mar is eol dúinne, tá siad chun athrú a dhéanamh ag leath ama i ngeansaithe s'acu féin, níl fhios agam an gcuirfidh sé sin as dóibh anois ins an chéad leath. Ach iadsan atá ag caitheamh buí anseo inniu, an Rinn, mar is gnáth, ag caitheamh geansaithe gorm le stríopa de dhath buí timpeall an láir ansin. Agus mar sin de, amharcann muid ar na foirne agus an Rinn ar dtús báire. Agus an cúl báire Odhrán Ó Uallacháin a bheas acu san uimhir 22 ins an choirnéal, Eoin Ó Crofaigh agus Córaí de Róiste a bheas mar lánchúlaí. Taobh leisean a bheas Dara Mac Craith. Duine de na himreoirí is fearr atá acu ná Lorcan Ó Curráin agus ag caitheamh geansaí uimhir 9 ag imirt mar lánchúlaí ins an lár anseo tá Conor Ó Curraoin agus taobh leisean tá Éamonn Ó Crofaigh ag caitheamh geansaí uimhir 4. I lár na páirce tá Tadhg Breathnach agus Nicolás Breathnach ag caitheamh geansaí 13. Duine eile agus go leor ráite gur é féin ceann de na imreoirí is suntasaí atá ar an fhoireann seo. Chun tosaigh, Jack Ó Lonáin, Liam Ó Síocháin agus Cian Ó Riagáin ag caitheamh geansaí uimhir 14 ins an líne leath tosaigh agus líne lán tosaigh de chuid na Rinne anseo inniu Conall Ó Ceallaigh agus tá Conradh Ó Síocháin ar imeall na cearnóige agus Eoin Ó Crofaigh ag caitheamh geansaí uimhir 22. Mar sin de, Wolfe Tone ó Chontae na Mí agus iadsan Is dóiche, ceann de na foirne is láidre ag teacht isteach ar an chomórtas seo inniu. Tá Ciarán Ó Gallchóir roghnaithe mar chúl báire acusan, tá Brugha Ó Finneagáin ins an choirnéal agus Adrian Mac Gramhagáin ar imeall na cearnóige, Andrew Mac Gramhagáin taobh leis sa líne lánchúil, leathchúil, tá Seán Penny, Ross Ó Gallchóir agus Rian Ó Beaglaoich agus i lár na páirce, Eoin Ó Donnagáin agus Tomás Ó Rathaille, duine de na himreoirí mór le rá atá ar an fhoireann seo. Keelan Mac a' Bhaird ag toiseacht Ins an líne leath tosaigh ag caitheamh geansaí uimhir 10, Kyle Ó Móráin ag uimhir 11 agus Ben Ó Rathaille ins an líne leath tosaigh. Agus chun tosaigh, Stephen Mac an Aoire ag caitheamh geansaí uimhir 17, Fiachra Mac a' Bhaird, coinnigh súil amach fána choinne, an naoscaire agus duine a bhí suntasach go leor nuair a bhuail siad Naomh Conaill ag dul siar dhá bhliain ó shin i Naomh Muire agus eisean ar imeall na cearnóige agus Rian Ó Fíanaide agus eisean ag toiseacht ins an choirnéal ag caitheamh geansaí uimhir 20. Mar sin de, de réir a chéile anseo inniu, an aimsir ag glanadh, tráthnóna galánta anseo i gCill Chartha agus é fliuch thar oíche, mhúscail muid ar maidin, ar maidin agus é ag doirteadh báistí ach sin glanta ar shiúl anois agus an ghrian ag teacht amach anois. Tráthnóna galánta agus muid ag dúil leis an choimhlint seo i gcomórtais shinsir na bhfear agus ar ndóigh Wolfe Tone agus iad ar cheann de na foirne is láidre i gContae na Mí agus beidh an Rinn ag iarraidh teacht amach, taispeántas a thabhairt agus ar ndóigh meas a léiriú don gheansaí agus dúshlán a thabhairt do Wolfe Tone anseo agus ar ndóigh taifead iontach ag Cumann Wolfe Tone ins an comórtas seo mar a luaigh mé bainte acu dhá bhliain ó shin i Naomh Muire, iad ag iarraidh dul céim níos faide ar aghaidh arís i mbliana agus ar ndóigh an comórtas, comórtas 3 lá, deis acu ar ndóigh imreoirí a thabhairt isteach de réir a chéile agus fosta sos a thabhairt d'imreoirí gortaithe i gcónaí an comhartha ceiste atá ann i gcomórtas 3 lá nó mar sin de. An saor-ré mar sin de, an réiteoir a bheas i mbun feadóige inniu, Cathal Ó Gallchóir, istigh i lár na páirce agus an bonn agus an cinneadh bainte mar sin de, an Rinn a bheas ag dul le treo na gaoithe anois ins an chéad leath agus sin ina chuidiú acusan. Mar sin de, Eoin Ó Donnagáin, Tomás Ó Rathaille, Ó Rathaille ag caitheamh geansaí uimhir 9 istigh i lár na páirce agus é suntasach, fear mór láidir ag iarraidh Wolfe Tone a chur ag dul anseo ins an chéad leath. Suimiúil, Fiachra Mac a' Bhaird i ndiaidh dul isteach díreach ar imeall na cearnóige ag caitheamh geansaí uimhir 14 agus an Rinn go leor le déanamh acu díreach an caitheamh isteach. Nicolás Breathnach istigh in éadan Ó Donnagáin. Agus an liathróid bainte go luath anseo, Liam Ó Síocháin é faoi bhrú agus lámh ar an talamh leis an liathróid mar sin de. Luas leis an imirt ag an tús. Agus Ross Ó Gallchóir sásta iompar chun tosaigh. Wolfe Tone anois ag iarraidh socrú isteach. Tomás Ó Rathaille. Neart spáis imithe ag Kyle Ó Móráin ar thaobh na láimhe clé. Pas iontach tugtha isteach do Mac a' Bhaird. 1-2 faighte. Céad scór b'fhéidir do Wolfe Tone. Deis luath fá choinne cúl agus an cúl báire ag déanamh go maith. Odhrán Ó hUallacháin agus b'éigean dó a bheith ar na barraicíní istigh ansin. Sé sár-job sin a shábhailt. Agus deis iontach do chúl luath sa chéad leath anseo do Wolfe Tone. Obair arís le déanamh acu sin tugtha ar shiúl i bhfad róshimplí. Agus Wolfe Tone Cillian Mac a' Bhaird anois. Iad ag rothlú thart gluaiseacht iontach. Iad ag iarraidh an Rinn a tharraingt amach. An Rinn Tadhg Breathnach agus é ag tabhairt ar liathróid. An poll sin fágtha anois. Mac a' Bhaird anois tiontú ag iarraidh an chéad scór a aimsiú. Pas tugtha amach anois do Rathaille. Iad foighneach go leor. Ardmholadh tuillte don Rinn anois is iad a bhrú amach gan scór a ghéilleadh. Bomaite go leith agus an seilbh ar fad ag Wolfe Tone. Seolta amach taobh eile den pháirc anois iad ag teacht arís rabharta d'imreoirí. Céad scór faighte agat sé curtha isteach agus thar an trasnán. Gluaiseacht iontach, comhoibriú den scoth agus ag an deireadh Sean Penny a bhí ann leis an deis sin a chríochnú. Agus curtha thar an trasnán aige. Ó hUallacháin agus gaisce déanta aige ins na chúil cheana féin. An Rinn agus na himreoirí ar fad brúite isteach taobh amháin den pháirc. Agus an cúl báire ag gabháil leithscéal ansin. Sin curtha thar an trasnán aige. Ross Ó Gallchóir. Pas iontach isteach arís. Cuma fíor-láidir ar Tomás Ó Rathaille agus é ag teacht chun tosaigh. Kyle Ó Móráin tiontú amach leis. An liathróid tugtha ar ais do Ó Gallchóir. Deis agus am anois arís eile don Rinn suí isteach agus gan spás a thabhairt ach arís eile. Sean Penny ag gluaiseacht. Iontach luafar agus é ag teacht chun tosaigh agus ag rothlú thart ansin. Cic chun curtha ar fóraoil ag Wolfe Tone ach an contúirt ann agus Sean Penny saoirse aige agus é thar a bheith aclaí ag teacht chun tosaigh. An Rinn ag iarraidh dhá rud a chur ag dul anseo, briseadh amach agus dul ag taobh amháin den pháirc ach sin cic amach mór millteach go dtí an taobh eile ach é bainte ag Ó Gallchóir. Agus bhuel, an seilbh ar fad ag buachaillí Chontae na Mí anois ins an chéad cúpla bomaite den chluiche. Ag gluaiseacht go maith chun tosaigh arís eile. Pas tugtha amach ar chlé, áit a bhfuil Kyle Ó Móráin é ag tabhairt faoi simplí go leor éifeachtach agus curtha thar an trasnán ag Ó Móráin. Dea-scór mar sin de ag Cumann Wolfe Tone. Sean Penny leis an chéad ceann. Kyle Ó Móráin leis an darna ceann. Agus gan seilbh ar bith buachaillí na Rinne go dtí seo. An cic amach ansin ón chúl báire ach fágtha ina dhiaidh ansin ag Liam Ó Síocháin agus Móráin ábalta rothlú amach leis. Penny a aimsiú ar an taobh eile. Deis anois rudaí a shocrú arís eile. Cé go bhfuil buachaillí na Rinne ag suí isteach. An ruathar atá Wolfe Tone ábalta a dhéanamh anois ón 45 ag imirt tionchar ar chúrsaí. Seo arís iad. Daoine ar fáil taobh istigh arís eile. Cumarsáid iontach déanta agus é brúite go dtí an taobh eile den pháirc. É coinnithe arís eile ag Penny. Aistrithe go Donegáin. Agus Ó Rathaille anois. Duine ar dhuine, póca beag spáis istigh. Agus ag tiontú arís eile thart, Ross Ó Gallchóir, Roscoe mar a thugann siad air, an-scór, an-chomhimirt, snasta agus thar an trasnán ag Cumann Wolfe Tone. Go díreach ceist anois, caithfidh Ó Uallacháin duine a aimsiú, duine a phiocadh amach, n'fheadar an mbeidh sé go maith chun giorraid a thógáil agus seilbh 100%. Sin tugtha ar ais arís. Agus Cumann Bhulf Tón go mór in uachtar anois i lár na páirce. Plean B nó C de dhíth ón chic amach anois, buachaillí na Rinne. Ó Rathaille. Neart spáis agus am aige é a iompar chun tosaigh. Pas tugtha amach ar chlé aige. Agus é bainte agus ag dul ag Cumann Bhulf Tón ins an choirnéal anois. Seilbh ar ais acu i lár na páirce. Agus Ó Donnagáin arís eile. Agus sílim tá 5 bomaite imithe agus gan seilbh ar bith ag buachaillí na Rinne go dtí seo. Penny ag tabhairt faoi agus sásta é a ghlacadh agus dul sa seans leis. Agus sin sé amach agus ar fóraoil. Anois seo an cheist arís. Caithfidh ré eile a thabhairt don chúl báire chun giorraid a thógáil. Sin déanta go maith ag an lánchúlaí de Róiste anois. Bhfuil barraíocht leis, tá go deimhin. Agus bhuel, na lámha ar a chlaigeann aige. Agus é míshásta arís eile leis an cic amach ar a laghad an iarraidh sin. Bhí gluaiseacht níos fearr ann agus ré eile tugtha dó. Beaglaoich agus é ar ais go Rathaille. Seilbh tugtha ar ais don 45 agus anois an ruathar fríd an lár. Ó Gallchóir an iarraidh sin. Cruthaíonn sin spás do Penny ar an taobh eile den pháirc. Rothlú iontach déanta. Bogadh agus gluaiseacht iontach. Penny arís. Liathróid bogtha isteach ó Móráin agus tiocfaimid ar ais. Buntáiste a bhí bronnta níos luaithe ach bhí gluaiseacht iontach istigh ansin ag buachaillí na Mí. Contúirt Fá choinne cúl eile. Gan calaois déanta níos luaithe, tugann sé sin seans eile do Cillian Mac a' Bhaird. Díreach taobh istigh den stua. Agus radharc galánta anseo ón mbocsa tráchtaireachta. Ag amharc amach ar an fharraige, tagann na gleannta agus an cuan ar ár gcúl. Agus Cillian Mac a' Bhaird. Bualadh an iarraidh seo isteach ard san aer agus an-scór ansin ó Mac a' Bhaird agus 4 chúilín mar sin ag Cumann Bhulf Tón. Seilbh de dhíth. Buachaillí na Rinne ag briseadh amach. Cúl báire Go fada leis arís eile. An ceapadh ins an aer ar dóigh ar fad ansin agus iad ar an ionsaí. Seilbh aistrithe agus an chéad scór inné faighte ag an Rinn. Téann sé amach agus ar fóraoil. Agus tíre tá an-chos ag an chúl báire. É ábalta an taobh eile den pháirc a aimsiú. B'fhéidir go mbeidh sé go maith aige tabhairt faoi agus sin a bhogadh isteach mar a bhí déanta ansin. Obair le déanamh anois ins an choirnéal. Buachaillí na Mí Penny ar fáil mar atá Ó Donnagáin. Iad ag gluaiseacht go maith fríd lár na páirce. Bogtha go dtí an taobh eile. Agus Ó Rathaille ábalta an spás a aimsiú taobh istigh. Go fóill ag rothlú thart ag Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg den darna hiarraidh ag tabhairt faoi go simplí agus thar trasnán. Beidh an fanacht bomaite ansin le ligint do imreoirí bogadh amach as an bhalla ach ag deireadh sin críochnaithe go slachtmhar aige. Cic amach arís. Agus chuir go leor ceisteanna ar Oisín Ó Ceallaigh an iarraidh sin. Agus díreach níl rudaí ag feidhmiú ón cic amach don Rinn agus deacair go leor orthu seilbh a bhaint ón cic amach s'acu féin. Ar an ionsaí arís iad sásta teacht ar aghaidh leis. Isteach an lámh arís ó Donnagáin. Bogadh iontach taobh istigh. Sin Féicí agus aimsithe anois acu. Tugtha ar ais do Rathaille. Penny arís agus é i gcónaí sásta teacht chun tosaigh. Á pas iontach tugtha isteach. Léite go maith istigh ansin. Sár-imirt déanta istigh ins an líne lánchúil ag buachaillí na Rinne. Agus b'éigean dóibh an iarraidh sin. Bhí sé ag iarraidh dul ar aghaidh leis go gasta. Agus n'fheadar, mbeidh sin is fearr ligint de sin. Caithfidh siad toiseacht arís agus é a thógáil amach. Déanta go maith anois fríd lár na páirce. An chéad iarraidh go raibh siad ábalta é a iompar chun tosaigh. Lorcán Ó Curráin ag teacht chun tosaigh. Is é teann go leor istigh ansin, buachaillí Mí. Agus iad ag obair go dian istigh ansin. Mórán spáis buachaillí na Rinne teacht fríd. Ó Ceallaigh ag rothlú amach. Agus sásta é a iompar chun tosaigh ag foscailt amach roimhe. Deis iontach fá choinne scór. Sonc sa droim gan amhras. Ach é críochnaithe aige. Bhuel, chuir sé cos leis. Tháinig sé don chuaille. Sonc sa droim. Rinne Ó Ceallaigh an-obair ansin, brú fríd an lár, d'oscail amach an spáis agus bhí deis iontach aige agus beidh an darna deis arís aige. Cathal Ó Gallchóir istigh ag leanúint cúrsaí agus lámh leis an droim ansin. Mar sin de, an scór seo tábhachtach agus de dhíth don Rinn. Agus sin críochnaithe go slachtmhar ag Ó Ceallaigh. Thar an trasnán, mar sin de, suimiúil go leor agus an ghaoth ag brú isteach ins an cúl seo. Bhfuil siad ag dul brú suas ar a chic amach. Fiachra Mac an Bhaird i ndiaidh teacht amach. An-chapadh ins an ndeireadh aige siúd. É sásta é a iompar chun tosaigh, gluaiseacht ar dóigh déanta ag Móráin. Bogtha amach ar chlé acu. Ó Rathaille arís eile. Á, sin an-scór galánta uaidh siúd. É sásta liathróid a iompar an leath amháin agus é a chríochnú go héifeachtach. Is an-scór ansin an fear lár páirce. Cic amach arís eile. Á, déanta go cliste. Ach rófhada agus barraíocht leis. An rud ceart déanta an iarraidh sin. Éamonn Ó Crotaigh i ndiaidh briseadh isteach i lár na páirce ach arís eile tugann sé seilbh ar ais do Bhulf Tón agus iad sásta é a thabhairt ar ais go Beaglíoch agus Mac an Bhaird. Seilbh aistrithe go Ó Donnagáin. Ó Rathaille arís eile. Ó, ceann cliste curtha isteach aige. Ach sin léite go maith istigh ansin ag de Róiste. Agus cróga go leor tumadh ar an ceann sin. Ach an liathróid a bhí curtha isteach an-chliste ar fad. Córaí de Róiste. Sin léite go maith aige. Imirt iontach ón lánchúlaí. É ar fáil arís chun an seilbh a fháil. Agus Ó Síocháin, buntáiste faighte aige. Smaointiú fan pas a thabhairt istigh ansin, ach ní raibh a dhath ar bith ar fáil agus n'fheadar cá fhad a mhairfidh an buntáiste atá aige. Tá seilbh acu arís lár na páirce. B'fhiú don réiteoir ligint do chúrsaí dul. Ó Curraoin ag teacht chun tosaigh. Deirtear go bhfuil neart fuinnimh agus aclaíocht leis. Agus gluaiseacht iontach chun tosaigh ar an chiotóg seolta isteach, an cúl báire Ó Gallchóir, déanamh go maith. Agus lámha sábháilte istigh ansin agus sin á bhogadh go gasta aige. Agus luas iontach ag Wolfe Tone ag teacht amach leis. Ar ais go lár báire uimhrithe acu anois ins an lár. Áit a bhfuil seilbh bogtha acu. Mac an Bhaird agus bogadh iontach déanta. Caillte aige agus na lámha agus droch láimhseáil á ligean síos. Agus de réir anois píosa momentum agus fuinneamh ag an Rinn. Ach Oisín Ó Ceallaigh ann gan é bheith ábalta seilbh sin a bhaint ins an ndeireadh. Colin Ó Ceallaigh istigh ag feidhmiú mar lántosach anseo. Agus iad sásta an seilbh a choinneáil anois lár na páirce. Ó Curraoin agus é brú chun tosaigh arís. Gan mórán gluaiseacht taobh istigh dóibh, caithfidh siad teacht amach. Agus é a bhogadh thart arís eile thart fan stua agus 45. Gan mórán réanna istigh acu anois. Seilbh coinnithe acu. Jack Ó Lonáin agus Cian Ó Réagáin ag obair le chéile. Ó Réagáin anois. Duine ar fáil ins an lár. Duine de dhíth chun an ruathar a dhéanamh chun tosaigh. Go leor brú ar Ó Curraoin anois. Ar ais ag Ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh, duine ar dhuine. Déanta go maith aige brú chun tosaigh. An-imirt ar fad. Bhfuil ciotóg aige chun seo a chríochnú? Níl go deimhin. Agus Ó Gallchóir déanamh go maith. Rinne Ó Ceallaigh go maith. An spás a oscailt dó féin arís. Teacht isteach agus gol agus an deis a ghlacadh. Iarraidh an chríoch. Ní raibh sé thar moladh beirte ag an deireadh. Agus fágann sé Cumann Bhulf Tón anois. An gluaiseacht iontach taobh istigh. Iad sásta é a choinneáil thart fá lár na páirce arís. Tugtha amach go dtí Ó Móráin. Athrú seilbhe isteach arís go Rathaille. Agus Penny arís eile. Fuinneamh den scoith aige. Amach Ó Móráin. Sin brú níos fearr ar an liathróid ón Rinn. Agus iad teacht amach. Déanta go maith ag Tadhg Breathnach an iarraidh sin. Is giota níos mó de sin de dhíth orthu. Thart fan 45 anois, gan suí isteach díreach chomh domhain is mar atá. Díreach ar an phointe seo den pháirc. Lámh a chur le imreoir agus gan ligint dóibh an tsaoirse seo a bheith acu. Furast go leor sin a rá agus tú ag seasamh anseo i ndáiríre. Penny. Penny ag iarraidh seo a thógáil déanta go maith aige. Agus an spás aimsithe aige san lár. Pas láimhe curtha isteach agus arís eile déanta agus ag rothlú thart an iarraidh seo seolta isteach go cruinn thar an trasnán ag Ben Ó Rathaille. Comhimirt den scoith é thar a bheith slachtmhar acu taobh istigh idir phasáil iontach cruinn agus críoch iontach ag rothlú thart ag Ben Ó Rathaille agus bogann sé Wolfe Tone sé chúilín glan chun tosaigh. Sin níos fearr ón cúl báire, ré níos fearr an iarraidh seo ó Éamonn Ó Croithí. Tá obair le déanamh acu. Cosantóir le cos istigh ag Cumann Wolfe Tone ach seilbh caillte in áit thar a bheith tábhachtach lár na páirce. Deis iontach arís eile Keelan Mac an Bhaird teacht fríd Mac an Bhaird caillte aige. An-chosaint ansin ó Dhóirí de Róiste. Cosaint den scoith agus é ag teacht trasna ansin chun an doras a dhruidim. Ardmholadh ansin don lánchúlaí. Agus arís. Tá go maith an cúl báire a fheiceáil ag cos a chur le seo. Rosc Ó Gallchóir sin léite go maith aige, aimsithe aige agus Ó Rathaille. Ó Rathaille ag stiúradh cúrsaí anseo, pas láimhe gasta tugtha isteach anois, deis fá choinne cúl! Ó, tagann sé den chuaille, den trasna agus amach arís. An-iarracht ansin. Stephen Mac an Iarra a bhí ag brú fríd agus faoiseamh Agus éalú atá ann don Rinn. Curtha trasna. Líne cosanta s'acu, obair le déanamh chun é a fháil amach. Déanta go maith. É iompar chun tosaigh fríd an lár. Penny ag teacht isteach go láidir. Buntáiste ag Ó Síocháin. Brúite isteach aige Ó Ceallaigh chun seo a bhaint. Bainte aige. Deis b'fhéidir fá choinne cúl ar an chiotóg. Oh! Ar fóraoil ag an deireadh uaidh. Tá deis iontach aige ach tiocfaidh siad ar ais agus buntáiste faighte. Ach ceapadh iontach déanta ag Ó Ceallaigh taobh istigh. Ag tiontú isteach agus rud amháin ar intinn aige. Scaoil sé leis agus ar feadh bomaite d'oscail an spás fá choinne deis chúil ansin. Ach gheobhaidh sé deis eile agus fear amháin atá ag cruthú deacrachtaí do Bhulf Tón ná Ó Ceallaigh. Agus sin críochnaithe aige. Agus dea-scór faighte aige. Anois, tacaíocht na gaoithe ag an Rinn. N'fheadar mbeidh sé go maith don chúl báire teacht amach agus achan duine ag brú suas. Is duine breise acu. Ó Gallchóir ag iarraidh duine a aimsiú. Barraíocht leis agus sin níos fearr ón Rinn agus iad ag brú ar a chic amach. Agus cúpla líne trasna an liathróid agus ag iarraidh Ó Ceallaigh a fháil arís eile. Á, cliste aige an corp a úsáid. Tíre an-chosaint istigh ansin ag Ó Beaglaoich ag teacht chun sin a bhaint ar ais agus iad a chur ar an ionsaí arís. An contúirt ann agus Ó Ceallaigh istigh. Mac Gráfagáin. Seilbh arís i lár na páirce. Ó Rathaille agus é ag stiúradh cúrsaí arís. Mac Gráfagáin. É ag teacht arís, an ruathar iontach sin déanta ón sciathán chun rudaí a oscailt suas arís. Preabadh déanta. Calaois rófhada, an é? Ní hé. Deis eile ag Mac an Íre agus seolta isteach agus lig Ó Gallchóir an réiteoir do chúrsaí ansin. Bhí Mac an Íre ann agus ábalta sin a chríochnú. Ach an ruathar arís déanta ón sciathán isteach. Ag glanluas a chruthaíonn spáis. Cúl báire ag dul díreach i lár na páirce arís Ó Ceallaigh. Agus ritheann sé chun tosaigh agus níl a lánchúl. Agus Mac Crabhagáin, Andrew Adrian an iarraidh seo ag baint an rása sin. Ach gcúilín ag Wolfe Tone, dhá cheann ag an Rinn anois agus seilbh ag Ó Rathaille i lár na páirce. É aistriú trasna an 45 agus arís eile an ruathar sin déanta ón sciathán istigh agus spás foscailte suas ag tiontú thart ansin agus curtha isteach ansin agus Ó Beaglaoich, Rian Ó Beaglaoich an iarraidh seo agus an-scór agus é ag rothlú thart ansin, críoch iontach curtha aigesan leis an gluaiseacht sin chun tosaigh. Agus 9 gcúilín mar sin de ag Cumann Wolfe Tone. Buailte amach agus díreach isteach in lámha arís eile Eoin Ó Donnagáin. Gluaiseacht ar dóigh agus pasáil iontach ar siúl anseo ag buachaillí Chontae na Mí. Kyle Ó Móráin ag tiontú isteach ar an deasóg chun uillinn níos fearr a chruthú dó féin. Sin atá déanta agus sin atá críochnaithe aige. An darna cúilín faighte aige agus cliste go leor go raibh sé i gceist aige sin a bhogadh isteach. Spás agus an uillinn sin a dhéanamh níos fearr dó féin agus críoch iontach thar an trasnán díreach thar spota dubh aige. Agus an Rinn Ceathrar istigh de chosantóirí ins an lár. Ó Uallacháin ag rith ag dul fada leis agus bainte ag Ó Beaglaoich. Muinín s'aige tógtha i ndiaidh an chúilín deireanach sin a fuair sé ó Rathaille. Agus díreach a bheith ag iarraidh níos mó brú a chur airsean. Ach Ó Móráin agus sin druidte ar feadh bomaite. Pas tugtha amach anois go Finneadh agus arís an líne lánchúil ag déanamh go maith. An stop a chur leis an gluaiseacht sin chun tosaigh. An-imirt istigh ansin ag de Róiste. Agus é ar fáil arís i lár na páirce. Ruathar iontach déanta ag Breathnach. Breathnach agus de Róiste i ndiaidh leanúint chun tosaigh. Ah, róghlic leis. Agus gan barraíocht agus go leor leis ag de Róiste. Agus tá sé ar shiúl anois óna chúl. Beirt istigh ag coimhéad cúrsaí thart faoin stua. Agus seilbh ag Mac a' Bhaird anois. Simplí go leor aige é a bhogadh go dtí an taobh eile. Áit a bhfuil Roscoe Ó Gallchóir. An pas iontach curtha isteach go Fiachra Mac a' Bhaird. Tacaíocht de dhíth air. Is beidh sé sásta teacht amach. Agus sin á aimsiú thart faoin stua aige ar an chiotóg seolta isteach an iarraidh seo ard cruinn isteach ag Cillian Mac a' Bhaird an tríú ceann faighte aigesan agus é simplí go leor aige. Brat bán ardaithe arís eile ag na maoir anseo ceann déag ag Cumann Wolfe Tone. Dhá chúilín mar sin ag an Rinn. Ó Uallacháin arís. Rinne ag dul faoin seastán. An-chic amach ansin. An-chapadh ag Liam Ó Síocháin. Agus ag iarraidh rudaí a mhoilliú arís. Ruathar déanta taobh istigh ansin. Ag Colin Ó Ceallaigh. Ach é coinnithe acu thart faoin 45. Oisín Ó Ceallaigh anois. An t-aon duine atá i ndiaidh scór a aimsiú don Rinn. É duine ar dhuine in éadan Ó Rathaille. É ar an chiotóg, iarracht dea-phointe curtha isteach aige. An-scór ansin ó Oisín Ó Ceallaigh. Díreach taobh amuigh den stua. É ag smaointiú fá dtaobh de, ag amharc ar Ó Rathaille agus ag tabhairt faoi. Agus n'fheadar dá mba rud gur bhog siad é mar sin i rith an ama agus tabhairt faoi na deiseanna go mbeadh siad in áit níos fearr. Ó Gallchóir, droch-chic amach. Ach Conor Ó Sciatháin gan ábalta seilbh a choinneáil ansin. Penny arís. Penny. Lúfar Acla bogadh chun tosaigh, an ruathar déanta amach ón líne lántosaigh ag Fiachra Mac a' Bhaird. Ó Rathaille is an iomarca spáis leis féin anseo. Tá go leor, tá triúr istigh don Rinn ag coimhéad an spáis sin. Ó Rathaille ábalta an tseilbh a aistriú. Agus n'fheadar an teas gheimhridh anseo, beidh imreoirí airdeallach fá dtaobh de sin agus b'fhéidir dhá nó trí chluiche le himirt acu. Ó Rathaille arís eile. Caithfidh siad níos mó brú a chur airsean agus beairic saoirse aige ins an chéad leath ar fad. Imirt iontach ó Móráin. Tá Cillian Mac an Bhaird ag piocadh amach Penny arís. Penny ag iarraidh i gcónaí dul sa tseans agus brú chun tosaigh. Rosco Ó Gallchóir. É ag tabhairt faoi pas cliste tugtha ar dheis ó Móráin. Agus ag teacht thart arís ar an ciotóg in úsáid agus sin críochnaithe go héifeachtach ag Eoin Ó Donnagáin. Leathbhlocáilte ach bhí go leor leis chun é a chur thar an trasnán. Agus mar sin de, Cumann Wolfe Tone ag eitilt anseo. 12 chúilín acu. Ceithre chúilín ag an Rinn. Agus Oisín Ó Ceallaigh, an t-aon duine le scór a aimsiú dóibh. Seolta amach arís fada. Ah, Penny ag déanamh go maith teacht chun tosaigh. Ansin a bhaint gluaiseacht go maith fríd an lár. Ar chlé anois. Agus an Rinn ag iarraidh rudaí a shocrú fan stua ach an ghluaiseacht iontach déanta ag Mac a' Bhaird istigh. Ó Beaglaoich a bhí mar rogha aige, sásta teacht ar ais go Móráin, Ó Móráin ag damhsa thart agus coiscéimeanna iontacha aige chun an spás a chruthú, an deis a chruthú agus a chríochnú aige féin. Seilbh de dhíth. Agus i gcónaí an comhartha ceist cad é an dóigh is fearr chun sin a bhaint amach. Uallacháin agus ag tabhairt rudaí chun tosaigh air féin. Ceann fada arís. An-ghabháil ins an ndeireadh ag Ó Gallchóir arís. Iontach ar fad agus é thar a bheith láidir ansin mar tá Ó Rathaille Ó Rathaille. Pas iontach tugtha d'Ó Gallchóir arís eile. Bhí Tomás Ó Rathaille ag smaointiú ag iarraidh tabhairt faoi faighte ar ais. Idirphlé iontach ar fad Ó Gallchóir ag tabhairt faoi coinnithe taobh istigh den pháirc ní hé ar fóraoil. Buachaillí na Mí agus in ainneoin iad ag imirt i ngeansaithe Chill Chartha, spiorad agus stíl na Mí in úsáid go flúirseach anseo. Agus n'fheadar an iad féin agus Cill Chartha a thiocfas le chéile ag pointe áirithe ins an chomórtas. Beidh le feiceáil ceapadh iontach ins an ndeireadh ansin ag Adrian Mac Crabhagáin. Agus deis eile tabhairt faoi. Iad go mór in uachtar i lár na páirce. Donegan agus an ruathar déanta ag Mac Crabhagáin Adrian chun tosaigh ar an chiotóg seolta isteach agus é ag seoladh amach ar dheis agus ar fóraoil ó bhróg Eoin Ó Donegan. Agus an rud ceart déanta aige, tá go mór chun tosaigh gur féidir le himreoirí dul sa tseans anseo. Cúpla bomaite mar sin le gabháil ins an chéad leath anseo. Agus buachaillí na Mí go mór in uachtar anseo. Agus an Rinn ag iarraidh spás a chruthú ag na taobhanna. Ó Uallacháin, na himreoirí ag bogadh sin. Agus spás sa lár anois, ag iarraidh Locks a aimsiú. Caillte aige Fiachra Mac a' Bhaird agus dorn láidir leis. Calaois déanta, ábalta athchúrsáil a dhéanamh ar an liathróid. Mac an Íre agus b'fhéidir deis fá choinne cúl. Faighte ar ais aige. Á, blocáil den scoith déanta ag an chúl báire. Mac an Íre ag tarraingt air ach an cúl báire ábalta fána choinne. Agus sábháil den scoith déanta. Agus ar an tiontú thart, ag iarraidh teacht amach leis. Caillte arís acu agus paca marfach ansin agus blocáil iontach mar chúl báire déanta ansin ó Móráin, Ó Móráin, deis eile b'fhéidir fá choinne cúl Ó Móráin, smaointiú ag Móráin tabhairt faoi, aha, arís eile den darna huair ó Uallacháin agus na lámha spréithe agus sábháil den scoith arís eile aige agus arís eile den darna huair an Rinn ag teacht. agus ag iarraidh díoltas a bhaint amach as an cúpla iarracht de chúl a bhí ag Wolfe Tone, an scór de dhíth go géar orthu. É bogtha go dtí an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Jack Ó Lonáin ag tabhairt faoi. Tá sin cruinn aige agus buailte. Níl agus ar fóraoil. Agus, bhuel, na lámha amuigh aige. Imreoir eile ag iarraidh athchúrsáil a bheith déanta air sin. Bhí Jack sásta dul sa tseans agus tabhairt faoi. Ach arís eile, an cúl báire agus dhá iarracht cúl ag Cumann Wolfe Tone agus Odhrán Ó hUallacháin ag seasamh in airde. Amach go lár na páirce arís agus Locks ag déanamh go maith anois, teacht chun tosaigh, ábalta pas a thabhairt agus é ag titim iarracht dhea-phointe, bhfuil go leor leis. Tá go deimhin, an-scór ansin, scór galánta ansin ó Conor Ó Sciatháin agus an darna ceann dhea-phointe. Agus na hiarrachtaí sin thar a bheith luachmhar mar choinníonn na hiarrachtaí sin iad isteach ins an gcluiche. Bomaite amháin d'am cúitimh gortaithe a bheas ann ag deireadh an chéad leatha anseo. Agus bhuel, Conor Ó Síocháin, Eoin agus Oisín Ó Ceallaigh na n-iascairí atá ann agus mar sin de, Cathal Ó Gallchóir, mar go bhfuil go leor déanta ins an chéad leath mar sin de. Agus díreach nuair a bhí buachaillí na Rinne ag troid ar ais ins an gcluiche, Cúpla sábháil den scoith déanta ag an gcúl báire, iarracht dhea-phointe críochnaithe ag Conor Ó Síocháin agus mar sin de, téann siad isteach ag leath ama, buachaillí Chontae na Mí chun tosaigh agus in uachtar ins an chluiche seo, An Rinn 0, 6 agus Cumann Wolfe Tone 0, 13. Tógfaidh muid sos agus beidh muid ar ais leis an darna leath go luath. Go fóill ag rothlú thart ag Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg den darna hiarraidh ag tabhairt faoi go simplí agus thar trasnán. Beidh an fanacht bomaite ansin ar chlé acu. Araile. Arís eile. Á, sin an-scór galánta uaidh siúd. É sásta. Sciathán istigh agus spás foscailte suas ag tiontú thart ansin agus curtha isteach ansin. Agus Ó Beaglaoich, Rian Ó Beaglaoich an iarraidh seo agus a. Teacht amach. Agus sin aimsiú thart fan stua aige ar an chiotóg, seolta isteach an iarraidh seo, ard cruinn isteach ag Cillian Mac a' Bhaird. É ar an chiotóg, iarracht dea-phointe curtha isteach aige, an-scór ansin ó Oisín Ó Ceallaigh, díreach taobh amuigh den stua. Ar dheis Ó Móráin agus ag teacht thart arís ar an chiotóg in úsáid agus sin críochnaithe go héifeachtach ag Eoin Ó Donnagáin. Leathbhloc cúl báire déanta ansin Ó Móráin, Ó Móráin, deis eile b'fhéidir fá choinne cúl Ó Móráin, smaointiú ag Móráin tabhairt faoi, aha, arís eile den darna huair Ó Uallacháin. Ábalta pas a thabhairt agus é ag titim iarracht dhea-phointe, bhfuil go leor leis. Tá go deimhin, an-scór ansin, scór galánta ansin ó Conor Ó Sciatháin. Bhur gcéad fáilte ar ais go dtí an darna leath anseo den choimhlint seo idir an Rinn agus Cumann Bhulf Tón i gComórtas Peile na Gaeltachta 2026 ag teacht beo chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid beo ar an ancaire anseo go fóill ag rothlú thart ag Cillian Mac a' Bhaird ar Le tabhairt faoin darna leath anseo, iad go díreach ag fanacht ar Chathal Ó Gallchóir teacht amach arís don réiteoir istigh. Cupán tae faighte, sos tuillte go maith ag na réiteoirí ar fad ach buille láidir sin isteach ins an aghaidh ansin agus tús curtha leis an darna leath agus Nicolás Breathnach ag reachtáil isteach aige sin. Buille láidir tógtha, é féin agus Roscoe Ó Gallchóir agus na maoir leighis de dhíth le teacht isteach ansin. Breathnach amuigh sin. I bhfad níos mó ná mar atá Ó Gallchóir, tá mé ag déanamh, é cróga ag reachtáil isteach aige sin agus yeah, tá mé ag déanamh go raibh Gallchóir ag dul isteach agus an glúin sin a bhuail Breathnach isteach ins an chlaigeann b'fhéidir agus an mála oighir sin de dhíth air. Agus le cuidiú Dé beidh sé ábalta leanstan ar aghaidh le cúrsaí agus bhuel, suimiúil go leor. An cúl báire ag teacht amach le aire a thabhairt dó agus Odhrán Ó Uallacháin an turas déanta aige amach as na cúil agus é ag tabhairt cóir leighis ansin do Bhreathnach. Agus tábhachtach go leor Roscoe Ó Gallchóir go mbeidh sé ábalta dul ar aghaidh le cúrsaí eisean duine de na hinnill agus imreoirí le neart fuinnimh atá ann do Chumann Bhulf Tón. Ins an chéad leath, iad go mór in uachtar. Iontach an rud é go bhfuil Breathnach ar ais ar a bhonnaí arís. Uisce draíochta curtha thar a chloigeann aige. Bearradh gruaige faighte aige don deireadh seachtaine fosta céanna. Bearradh gruaige na craoibhe faighte ag na himreoirí ag teacht isteach agus an cúl báire amuigh. Ó Uallacháin i gconc ar chúrsaí a bheas ag iarraidh seo a thoiseacht arís. Tacaíocht na gaoithe agus cóir na gaoithe ag Cumann Bhulf Tón anois ins an darna leath. Sin ligthe isteach. Caol díreach traidisiúnta isteach ag iarraidh Ó Ceallaigh a aimsiú. Agus n'fheadar an ndéanfaidh sé difear anois ins an darna leath. Má dhéanann buachaillí na Rinne seo níos minice. Ach caithfidh siad, ar ndóigh, stop a chur le Ó Rathaille ag teacht amach. Saoirse na páirce aige ins an chéad leath. É bogtha go dtí an taobh eile den pháirc ag Ben Ó Rathaille. Agus Tomás, ar ndóigh, ag stiúradh cúrsaí agus mar roth a cheanglaíonn achan rud le chéile do Chumann Bhulf Tón. Oibrithe trasna anois agus ag iarraidh an spás a chealú. Agus stop a chur Ó Gallchóir. É ar ais ar a sheanléim anois. Pas cliste tugtha isteach. An-chosaint ansin ach titeann sé díreach isteach chuig lámha Rian Ó Beaglaoich. Ó Beaglaoich, sábháil iontach agus blocáil den scoith déanta an iarraidh sin ag Corey de Róiste. Agus sin 3 iarracht nó mar sin de a bhí ag Cumann Bhulf Tón. Agus idir Corey de Róiste agus Odhrán Ó Uallacháin, tá siad i ndiaidh na deiseanna sin, na deiseanna cúl a cheansú. Ardmholadh tuillte acu. An líne lánchúil, bhuel tá siad ag déanamh go maith sna deacrachtaí ar an taobh eile den pháirc. An dá iarracht sin, dhá phointe a bhí acu a rinne difear ar fad ins an chéad leath. Lux Ó Curráin ag teacht chun tosaigh. Pas cliste ar chlé tugtha amach agus Liam Ó Síocháin agus ní raibh seo agus bhí níos mó ama aige. Cinnte ar fóraoil. Ach sin imirt níos fearr ó bhuachaillí na Rinne anois ins an darna leath. Suimiúil go leor, d'fhan siadsan ar an pháirc. Lig siad do Chumann Bhulf Tón dul isteach ann. N'fheadar an é an rud ceart le déanamh. Ceapadh iontach istigh ansin i lár na páirce, déanta go maith ag Cian Ó Néill. Ó Rathaille ag iompar na liathróide an leath amháin. Ruathar iontach déanta ag Ó Móráin. Ó Móráin ag iarraidh dul isteach agus críochnú le cúl b'fhéidir. Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg seolta isteach agus críochnaithe thar an trasnán aige. Ach an ceapadh iontach i lár na páirce ó Cian Ó Néill ag teacht fríd. Rinne difear ar fad. Agus mar sin de, Cumann Bhulf Tón, 14 chúilín acu. An Rinn bualadh agus ag teacht le chéile ins an lár. Bua amach ag na taobhanna ach an cúl báire ag raonú agus gan ar an leathanach céanna leis na himreoirí chun tosaigh. Ó Rathaille arís eile. Tabhairt pas amach do Ben ins an choirnéal anois atá Cillian Mac a' Bhaird ag iarraidh dul chun tosaigh ar de Róiste déanta go maith aige, seilbh coinnithe aige. Rófhada b'fhéidir. Ach titeann sé ar ais chuig Ó Rathaille. An spás feicthe i lár báire Ó Gallchóir ag teacht fríd mar a bheadh traein ann. Buntáiste aige agus níl sé de dhíth air, téann sé ar aghaidh agus thar an trasnán aige. An réiteoir sásta ligint de sin agus an darna cúilín faighte ag Ross Ó Gallchóir. An buille sin tógtha aige ins an ghlúin. Agus n'fheadar an mbeidh sé le mothú níos moille i ndiaidh an chluiche. Agus tá mé ag déanamh go mbeidh Cian McCoy sásta imreoirí a bhaint más gá anois ins an darna leath má théann siad níos faide chun tosaigh. An teachtaireacht caillte idir na himreoirí ar an pháirc arís eile agus seilbh bainte go furast ag Cumann Wolfe Tone. Andrew Mac Crafagáin sásta é a thabhairt amach, Sean Penny, mar a rinne sé ins an chéad leath, ag déanamh an cineál damáiste ar an pháirc, iarracht dea-phointe ó Móráin an iarraidh sin cruinn agus thar an trasnán agus scór ar dóigh ó Kyle Ó Móráin, 3 chinn ins an chéad leath agus b'in iarracht iontach aige agus críochnaithe go slachtmhar. Bogann sé sin Cumann Wolfe Tone go 17 chúilín, 6 chinn mar sin de ag an Rinn gan scór anois ins an darna leath acu. Seilbh de dhíth orthu ón chic amach. Buailte isteach ins an lár agus an-ghabháil agus capadh iontach ins an dheireadh ansin ó Liam Ó Síocháin. É curtha ar aghaidh aige go Tadhg Breathnach agus an tacaíocht ag teacht anois ó Jack Ó Lonáin. Spás feicthe isteach ins an lár acu. Agus ag gluaiseacht thart anois, iarracht curtha isteach agus na maoir ag amharc ar a chéile agus na lámha sproiche ansin mar sin de Nicholas Breathnach in ainneoin buille níos luaithe. Ábalta an deis sin a chríochnú. Ag feidhmiú níos cóngaraí do na cúil anois ins an darna leath. An scór ansin. Cumann Wolfe Tone agus é faighte acu. Amuigh ins an lár arís eile. Cuid daoine sásta dul isteach ag an seastán níos mó ar na céimeanna, áit a bhfuil an ollphuball ag baint sult as an ghrian anois tráthnóna galánta anseo i gCill Chartha. Féasta peile deireadh seachtaine dochreidte agus an Rinn ag iarraidh fanacht ins an chomórtas. Tadhg Breathnach anois, stop curtha leis. Sin cosaint iontach déanta ag Ben Ó Rathaille. Ar ais arís go Oisín Ó Ceallaigh, Ó Ceallaigh. Fear a bhí go maith sa chéad leath. Sásta Lorcán Ó Curráin. Siad stoptha anois ar feadh píosa momentum a bhí acu. Ligeann siad do Chumann Wolfe Tone iad féin a eagrú. Seilbh á leanúint go dtí an taobh eile den pháirc Éamonn Ó Crochaigh. Agus anois Conor Ó Curráin agus é ag tabhairt faoi iarracht mór ard isteach ag téann sé amach agus ar fóraoil. Imirt níos fearr ón Rinn anois ins an darna leath, caithfidh a rá, 10 gcúilín eatarthu. Agus beidh Cumann Wolfe Tone sásta rudaí a mhoilliú anois. Suimiúil go leor cad é a dhéanfas Ciarán Ó Gallchóir ag dul fada leis agus ag iarraidh Keelan Mac an Bhaird a aimsiú. Ach barraíocht leis agus na deacrachtaí b'fhéidir a bhí ag cúl báire na Rinne ins an chéad leath ag Ciarán Ó Gallchóir anois ins an darna leath. Breathnach ag iarraidh dul ar aghaidh go gasta leis agus sin gadaíocht den scoth ag Keelan Mac an Bhaird. Sean Penny agus Ó Rathaille iad san a stiúraíonn cúrsaí. Penny, ah, spás oscailte go slachtmhar aige go fóill ag dul. Penny, pas iontach tugtha isteach, deis curtha isteach, an cúl báire ag teacht amach agus, bhuel, cic pionóis atá mé ag déanamh. An cúl báire agus na lámha thart ansin ar Stephen Mac an Aoire agus é ag dul chun talaimh. Ach an damáiste ar fad déanta, Sean Penny ag brú isteach, an cic pionóis bronnta. Agus, bhuel, bhí Odhrán Ó hUallacháin iontach, cúpla sábháil den scoith ins an chéad leath. Agus fágfaidh siad an ceann seo do Chéile Mac a' Bhaird teacht chun tosaigh. Mac a' Bhaird, ar ndóigh, duine de na seanfhondúirí. Fear a ghlacann na ciceanna saora, taithí aige ag leibhéal idirchontae. Ag é seo a thomhais anois. Ó Uallacháin ag seasamh ar an líne. Tig leis seo a léamh mar is ceart. Ó, crioch galánta! Iontach ag Mac a' Bhaird isteach ag an díon ansin ar dheis. Ó! An chic pionóis sin ansin. Críoch galánta déanta aige leis. Agus ní mórán cúlbáirí a bheadh ábalta sin a shábháilt. Dorn curtha leis i lár na páirce. Adrian Mac Crabhagáin. Kyle O'Leary. Ó Móráin anois. Ó Móráin. Is cluiche iontach maith aige ins an chéad leath. Ag dul go maith arís eile ins an dara leath. Mar atá Ó Rathaille, Ó Rathaille. Pas tomhaiste curtha isteach ag iarraidh Mac a' Bhaird a aimsiú. Láidreacht iontach chun é a bhaint agus ar an chiotóg curtha isteach agus críochnaithe ag Ben Ó Rathaille thar an trasnán. Ach arís eile an láidreacht a bhí ag Keelan Mac a' Bhaird istigh chun sin a bhaint agus seilbh a choinneáil agus an pas go fóill a thabhairt iontach ar fad. Tomás Ó Rathaille i lár na páirce ag stiúradh cúrsaí, pas iontach agus tomhaiste curtha isteach aige. Agus 1-18 mar sin de ag Cumann Wolfe Tone. Agus mar a shílfeá, Shane McCoy sásta roinnt athruithe a dhéanamh anois. Airdeallach fá dtaobh den deireadh seachtaine ollmhór. Beirt ag teacht isteach anseo do Chumann Wolfe Tone. Idir an dá linn, an chéad ceann déanta agus uimhir a dó ag imeacht amach ó chúrsaí. Agus sin Adrian McGravigan agus fear a chaith geansaí uimhir 28, Adam Ó Néill ag teacht isteach ina áit siúd. Agus uimhir a 9, suimiúil go leor, Tomás Ó Rathaille ag imeacht amach ó chúrsaí. Agus sílim gur Gary McFadyen atá ag teacht isteach. Agus gan amhras tá mé ag déanamh Shane McCoy ag iarraidh Tomás Rathaille a choinneáil úr más féidir. Go leor déanta aige sa chluiche seo. Seilbh anois ag an Rinn i lár na páirce. É tógtha chun tosaigh anseo. Ag iarraidh scór anois agus is féidir leofa ceann eile a dhéanamh. Cuma níos fearr a chur ar chlár an scóir. Beidh sé tábhachtach dóibh. Eoin Ó Cróthaigh agus ins an choirnéal. Caithfidh teacht amach leis. Reachtáil isteach an trácht anois. Tá siad an tseilbh go fóill acu. Ó Ceallaigh atá ar fáil fána choinne. Ag tomhais rudaí taobh istigh. Agus sásta teacht trasna. Áit a bhfuil Conor Ó Curráin. Ó Ceallaigh arís. Agus ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais arís. Nicolás Breathnach agus sin lámh bhlocáilte isteach anseo. Agus, bhuel, lámh leis ar an talamh ansin. Taobh istigh. Tabharfaidh sé deis don Rinn arís eile. Agus Oisín Ó Ceallaigh atá ag iarraidh. Agus gan amhras lámh leis ar an talamh istigh ansin a thabharfas an deis is simplí dóibh. Cúilín a aimsiú anois ins an darna leath. Ceann amháin faighte go dtí seo ins an darna leath ag Nicholas Breathnach agus anois deis measartha furast ag Oisín Ó Ceallaigh ar an chiotóg. Ó, sé sin buille cúil! Ha ha ha! Tá críochnaithe aige isteach ag an líontán. Ach an duine eile ina chodladh. Ó, comhain Oisín Ó Ceallaigh agus á, ardmholadh tuillte go bhfaca sé an spás agus ábalta sin a chríochnú gan daoine eile ag smaointeamh fá dtaobh de. Agus bhí muid ag caint ar snas ar chlár an scóir. Cuma níos fearr air anois agus a bhuíochas le Oisín Ó Ceallaigh. Anois bí ag caint ar súile an tseoc agus ábalta an spás sin a aimsiú don chúl. Kyle Ó Móráin arís. Seilbh ag Cumann Wolfe Tone fan 45. Bogtha go maith acu. Agus deis curtha isteach. Á, an scór ansin! An é scór an chluiche agus sin curtha isteach ag Gary McFadyen. An uillinn is géire ar fad ach sin tomhaiste go maith aige agus curtha isteach. Agus scór galánta faighte aige. Seolta amach agus ceapadh iontach ansin lár na páirce. An Rinn anois agus de réir mar tá sé ag oscailt amach b'fhéidir níos mó deiseanna acu. Conchúr Mac an Aoire agus sin tógtha aige. Seilbh anois arís i lár na páirce. Bogtha go slachtmhar ansin ag Gary Mac Pháidín trasna. Ó Móráin ag teacht fríd. Ó Móráin curtha isteach ag lámha an chúl báire agus é míshásta. Agus bhuel, níl a dhath níos measa ná é a chur isteach ag lámha an chúl báire b'fhearr i bhfad é ag dul ar fóraoil. Agus sin brúite ar shiúl agus sílim gortú a chur as ansin ag tabhairt faoin iarracht níos mó ná aon rud eile. An tabharfaidh sé seilbh ar ais do bhuachaillí na Mí agus do Sean Penny gortú anois agus deis ag na himreoirí anáil a tharraingt. Agus caithfidh dul siar agus é ar ais an cúl sin a fuair Oisín Ó Ceallaigh. Bhuel, fuair sé ceithre phointe ins an chéad leath, rud amháin ar intinn aige ansin leis an iarracht sin. Agus stop achan duine eile, chuir sé íseal é isteach ag an eanga agus ardmholadh tuillte aige ach idir an dá linn, gortú agus ionadaí de dhíth ag an Rinn. Agus níl mórán roghanna acu go díreach ar an bhinse. Triúr ar an bhinse acu. Seilbh arís ag Cumann Bhulf Tón. Seilbh sin ag McFadyen. An t-am anois ag Andrew Mac Crábhagáin. Ag an cairt mar atá ag Kyle Ó Móráin. Agus ábalta Ross Ó Gallchóir a phiocadh amach. Agus in ainneoin anois, Tomás Ó Rathaille imithe go fóill ábalta rudaí a stiúradh ar an pháirc, Ben Ó Rathaille ar an taobh eile den idirphasáil agus an deis curtha isteach agus an chéad ceann ar fóraoil ag Cumann Bhulf Tón anois ins an darna leath. 1-19 faighte acu. 1-7 ag an Rinn. Cúpla scór galánta faighte ag Cumann Bhulf Tón. Ins an darna leath anseo ó Uallacháin. Rinn ag dul faoin seastán arís agus buille láidir ansin tógtha ins an chlaigeann arís eile. Agus sílim gur Nicholas Breathnach atá sínte arís ar an talamh. Darna ceann tógtha aige ins an chlaigeann. É sínte ar an talamh ansin. Agus Conor Ó Síocháin a d'imigh amach ó chúrsaí ansin. An buille sin a fuair sé níos luaithe. A chiallaíonn nach mbeidh sé ábalta leanstan ar aghaidh le cúrsaí. Suimiúil go leor an tactic a bheas in úsáid anois ag Cumann Bhulf Tón. Iad ag iarraidh fuinneamh a choinneáil don chluiche leathcheannais a bheas acu amárach. Tá taifead iontach acu ins an pheil i gContae na Mí i mbliana. Iarracht agus taifead 100% acu ó thaobh peil na sraithe i gContae na Mí. Ach an Rinn ag teacht arís ar lorg scór eile. É bogtha amach go Tadhg Breathnach, Breathnach. Sásta dul ar ais go Nicholas. Agus an tseilbh a choinneáil. Lorcan Ó Curráin ag teacht chun tosaigh arís eile. Breathnach arís ar an stua agus an ghaoth sin ag láidriú de réir a chéile agus ag éirí níos measa anseo. Deis eile curtha isteach an deis sin críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán agus an Rinn agus iad ag coinneáil ag gabháil agus ag troid agus ardmholadh de thairbhe sin anois ins an darna leath anseo nár stop siad. Conor Ó Curráin ansin leis an scór tábhachtach dóibh. É bainte i lár na páirce ag Cumann Bhulf Tón. Ó Curráin ar ndóigh taifead iontach aige le Port Láirge. Ach arís eile Cumann Bhulf Tón ag teacht fríd an lár. Agus cos curtha leis. Tugtha ar ais agus buntáiste ansin. Agus feall déanta agus calaois déanta agus Stephen McInerney ag iarraidh scaoileadh leis. Más rud é go bhfuil tú ag cuntas imreoirí idirchontae, b'fhéidir gur Cumann Bhulf Tón an chlub is mó i gcomórtas peile na Gaeltachta le himreoirí idirchontae idir iad féin agus Cumann Ghaoth Dobhair. Agus tchífidh muid Gaoth Dobhair níos moille anocht agus iad ag tabhairt aghaidh ar Mhaigh Cuilinn agus an cluiche sin ag teacht beo chugaibh. Ag leath i ndiaidh 7 idir an dá linn, Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg. Críochnaithe go maith aige thar an trasnán. Cúl agus dhá chúilín aige anois ins an darna leath. 3 chinn ins an chéad leath. É bheas breá sásta leis an dóigh atá rudaí ag dul fána choinne. Agus Ó hUallacháin, buachaillí na Rinne ar fad cruinnithe ar 50% den pháirc ar an taobh eile. Buntáiste leofa, shílfeá, ach sin léite go maith ag Stephen Mac an Aoire. Ag dul chun talaimh ansin, ach tá Kyle Ó Móráin ann le cuidiú a thabhairt. Seolta isteach agus ard-iarracht a bhí ansin ó Gary McFadyen. Agus téann sé amach ar fóraoil. Sin de, is dóiche, muinín tógtha agus ard ag Cumann Wolfe Tone ag teacht isteach. Dún Bóinne a bhí acu ins an cluiche deireanach sraithe i gContae na Mí agus an bua faighte acu ar an lá. 1 17 0 13. Ó hUallacháin arís eile. Amach go lár na páirce ach ceapadh iontach agus é bogtha chun tosaigh ag iarraidh Ó Móráin a aimsiú. Ach sin tugtha ar ais go simplí, Córaí de Róiste ar an taobh eile de. Deis anois don Rinn teacht ag iarraidh scór eile a aimsiú. 1-8 faighte acu. 1-20 ag Cumann Wolfe Tone. Breathnach anois ins an lár. Pas tomhaiste curtha amach ar thaobh na láimhe dheise aige. Curtha isteach ins an lár ach bronnta ar ais go furast ar Chumann Wolfe Tone. Agus é ag titim rud beag as a chéile anois don Rinn. Triúr nó ceathrar anois trasna na páirce, duine acu siúd Sean Penny. Penny, inneall fuinnimh dochreidte ag sodar chun tosaigh. Pas tugtha amach ar dheis aige go Rian Ó Fiannaí agus é ag dul chun talaimh agus, bhuel, Lorcan Ó Curraoin ag teacht isteach sa ghreim air siúd a thabharfas deis eile. Cillian Mac an Bhaird sásta siúl chun tosaigh agus tógfaidh seisean an deis seo agus, bhuel, n'fheadar, tháinig siad isteach gan geansaithe s'acu níor chuir sin isteach nó amach orthu le linn an chluiche seo. Agus, bhuel, dúradh linn go raibh siad chun athrú ag leath ama. Ní raibh siad ag iarraidh sin a dhéanamh. Lean siad ag imirt i ndathanna Chill Chartha. Agus, bhuel, taispeántas iontach peile anseo. Cillian Mac an Bhaird ag iarraidh seo a thomhais agus seo a tharraingt isteach. Agus Barry curtha leis go díreach agus amach ar dheis agus ar fóraoil. Ach Mac an Bhaird iontach ins an cluiche. Mar a bhí Kyle Ó Móráin. Stephen Mac an Aoire go maith fosta. Athrú eile le déanamh ag Cumann Wolfe Tone. Deis do Ross Ó Gallchóir dul agus sos a bheith aige. Agus é a bheas breá sásta leis an taispeántas a chuir sé ann. Agus daoine a bhainistiú anois an comhartha ceiste a bheas ann do Shane McCoy. Amach arís go lár na páirce, ceapadh iontach déanta agus é bogtha go gasta chun tosaigh. Seilbh anois ag Ó Lonáin agus curtha isteach aige agus críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán. Ceapadh iontach ó lár na páirce Ó Lonáin a rinne an rás chun tosaigh agus a chríochnaigh an iarraidh sin thar an trasnán. Agus cuireann sé crot níos fearr ar chlár an scóir anseo. Buailte amach faoin seastán arís eile. Dorn láidir leis ansin. Ó Éamonn Ó Croithigh. Ach níl ann ach Sean Penny. Penny arís eile. Penny mar a bheadh capall ann agus é ag brú chun tosaigh. Seolta isteach i Mac an Aoire. Ag tiontú thart ar an ciotóg. Shíl mé go raibh sé ag dul tabhairt faoi. Tugann sé seilbh ar ais. Go McFadyen arís. Mac an Aoire sásta rudaí a bhainistiú anois. Buachaillí na Mí sásta rudaí a leathnú amach más féidir. Agus é curtha trasna go Conchúr Mac an Aoire, Mac an Aoire anois. Seilbh coinnithe aige. Mac an Bhaird. Isteach go Kyle Ó Móráin, Ó Móráin. Sean Penny. Spás ar bith tugtha do Penny, bíonn sé sásta sin a ionsú, teacht chun tosaigh. Rudaí moillithe anois agus an tseilbh ar ais ag Ó Móráin, Ó Móráin go Mac an Bhaird. Duine de na deoraí istigh os comhair na chúil acu anois agus iad sásta an spás a úsáid chun é a chaitheamh thart. Seilbh coinnithe acu Mac an Íre anseo agus de ghnáth corcra agus buí a bhíos á chaitheamh ag buachaillí na Mí. Geansaithe buí orthu an iarraidh seo. Bhuel, ar leith beidh na geansaithe breá tirim deas úr acu amárach agus iad ag dúil leis an chluiche leathcheannais. Ach pas cliste curtha isteach ansin. Dorn leis ar an talamh, ní hé Cillian Mac an Bhaird ábalta é a thógáil agus Sean Penny. Pas istigh agus tréimhse imeartha anois agus pas iontach curtha trasna arís. Agus iad ag iarraidh buachaillí na Rinne a tharraingt amach agus spás a chruthú sin déanta go maith acu Mac an Íre ag deireadh na gluaiseachta seo agus Stiofán leis an iarracht agus Stiofán a chríochnaíonn Le cúilín galánta i ndiaidh sár-obair ar fad chun seilbh a choinneáil, pasanna a chur le chéile agus cúilín deas ag an deireadh. Lorcán Ó Curráin agus seilbh iontach glactha chun tosaigh aige. Oisín Ó Ceallaigh arís eile. Oisín Ó Ceallaigh ag iarraidh dul chun tosaigh agus ag iarraidh Mac Crafagáin a bhualadh ar an ciotóg. Oisín Ó Ceallaigh agus buailte agus curtha isteach. An-scór ansin ó Oisín Ó Ceallaigh. An idir é féin agus Lorcan Ó Curráin ins an ghluaiseacht sin. Ó Curráin a bhí sásta seilbh a ghlacadh chun tosaigh. Oisín Ó Ceallaigh a chríochnaigh an deis. Beirt istigh thart timpeall air. Ach ábalta cos a chur leis agus an-scór ansin. Cúl agus cúilín faighte aige. 1-22 mar sin de Cumann Wolfe Tone 1-10 ag an Rinn. Buailte amach go lár na páirce, dorn leis. Bainte istigh ansin ag Jack Ó Lonáin agus cos curtha leis isteach anois ag Cumann Wolfe Tone isteach chomh fada. Mac an Íre deis b'fhéidir fá choinne cúl, reáchtáil isteach, é caillte acu, cúl báire ag teacht amach, lámha curtha leis, á, téann sé amach agus ar fóraoil, á, Cian Ó Néill a bhí ann ag an deireadh. An cúl báire ó Uallacháin ag déanamh go fíormhaith arís eile chun brú a chur ar an liathróid agus le triúr ag teacht, shílfeá go raibh sé sin ag dul críochnú isteach chuig an eangach. Ní mar a thit amach agus rachaidh Cumann Wolfe Tone arís eile agus deis iontach Ag Rian Ó Fiannaí istigh ansin agus é ag tógáil gortú, sílim, ins an eachtra sin. Mar sin de Cian Mac a' Bhaird, Keelan Mac a' Bhaird agus bhuel, seo curtha ar an talamh arís eile aigesan. Díreach os comhair na cúl. Cúr na gaoithe leis anseo. Fuair sé cúl galánta níos luaithe sa darna leath ó chic pionóis. An iarraidh seo buailte go deas aige, sin tomhaiste go slachtmhar aige agus istigh agus thar an trasnán. An scór ansin. Ag siúl isteach aige go compordach agus buailte go slachtmhar aige. Agus ard scór mar sin ag Cumann Wolfe Tone. Sin níos fearr ón cúl báire chun Conor Ó Curráin a bhaint amach. Lorcan anois. Lorcan a chruthaíonn deis deireanach sin a bhí ann d'Oisín Ó Ceallaigh. Agus arís Breathnach ag teacht chun tosaigh. Go fóill ag iarraidh teacht agus scór a aimsiú faoi bhrú anois. Ó Fiannaí agus caite amach go Breathnach trasna anois an 45. Conor Ó Curráin. Seilbh coinnithe go maith acu. Tadhg Breathnach ag teacht isteach ar chúrsaí. Ag iarraidh pas a thabhairt taobh istigh. Gan duine ar bith ann agus sásta dul go dtí an taobh eile leis. Spás anois ins an lár. Áit a bhfuil Conor Ó Curráin. Leagan síos agus ag iarraidh dul chun tosaigh. Oisín Ó Ceallaigh an iascaire Ó Ceallaigh. Ó, píosa scil ar dóigh. Agus é ag teacht amach leis. N'fheadar an raibh sé ag iarraidh scaoileadh leis ach píosa maith imeartha anois ón Rinn ar an deasóg sin buailte isteach agus an iarraidh sin ó Jack Ó Lonáin go fóill ins an imirt agus faighte ins an aer ansin ag uimhir 8 ansin ag Tadhg Breathnach. An cailis ansin ar an talamh agus mar sin de. Cumann Wolfe Tone sásta. Pas iontach tugtha amach ansin agus é curtha isteach go lár na páirce arís. Andrew Mac Rafagain ag teacht chun tosaigh. Ach an pas a thug Caolan Mac a' Bhaird ansin díreach isteach in lámha ansin Andrew Mac Rafagain. Pas iontach agus anois tá siad ag eitilt ábalta pasanna. a chaitheamh le chéile ansin. Stephen Mac an Aoire agus sin críochnaithe go slachtmhar. An-scór ar fad ansin ó Chumann Wolfe Tone. Díreach ón choirnéal ar an taobh eile den pháirc. Cúpla pas galánta ansin. 40, 50 méadar agus é isteach in pócaí a chéile. Agus ag an deireadh, Stephen Mac an Aoire a bhí buíoch de agus ábalta an seans a chríochnú thar an trasnán. Barraíocht leis ón chúl báire. Ach tá siad iontach maith Cumann Wolfe Tone leis an cos. Iontach maith fosta agus láidir ag brú chun tosaigh. 4 bhomaite d'am cúitimh gordaithe ag deireadh anois an darna leatha. Agus an iarraidh sin ag dul amach agus ar fóraoil. Agus tá siad i ndiaidh rabhadh a thabhairt don chomórtas anseo go bhfuil siad ocrach, go bhfuil siad ullmhaithe, go bhfuil siad aclaí agus anseo na focail a bheidh acu ar an chomórtas agus an corn i mbliana. Ceapadh iontach ansin Cillian Mac a' Bhaird i lár na páirce. Ag teacht arís agus raon ar dheis agus ar chlé acu, simplí acu ag an phointe seo. Éanna Ó Fiannaí agus is féidir é a bhogadh go dtí an taobh eile den pháirc. Tá uimhreacha ar leataobh acu, sin feicthe acu. Andrew Mac Crabhagáin anois agus an ruathar láidir déanta ag Gary McFadyen fríd an lár. Stephen Mac an Aoire ag iarraidh teacht amach ó Lorcan Ó Curráin leis an liathróid. Liathróid bronnta amach an iarraidh sin agus leathbhlocáilte. Agus Rinn ag iarraidh críochnú le scór agus sin bronnta ar ais arís ar Kyle Ó Móráin agus iad ag brú suas na páirce. Ar chlé anois, Gary McPháidín leis an iarraidh seo agus an radar as riocht aige an iarraidh sin agus sin ar fóraoil. Leor ama aige agus 5 nó 6 cheann ar fóraoil anois ag Cumann Wolfe Tone ins an darna leath. Sin an t-aon ábhar buairimh a bheas ann do Shane McCoy agus an lucht bainistíochta agus iad ag suí síos ag déanamh réidh don chluiche leathcheannais amárach. Buailte amach ag iarraidh Oisín Ó Ceallaigh arís eile. Ach Andrew Mac Crabhagáin istigh chun tosaigh air. Agus iad ag teacht fríd an lár arís eile. Liam Ó Fiannaí ag iarraidh tiontú isteach scóráil dó féin. Dorn curtha leis. Mac Crabhagáin i ndiaidh brú chun tosaigh. Ábalta éalú amach as. Is Kyle Ó Móráin sásta rudaí a mhoilliú. Cathal Ó Gallchóir an réiteoir ag amharc ar an uaireadóir. Agus b'fhéidir imirt amháin eile a bheas ann anois ag deireadh an chluiche anseo. 1-23 ard-scór mar sin faighte ag Cumann Wolfe Tone. Agus caithfidh bheith cúramach anseo. Cian O'Neill sásta teacht ar ais agus bhuel chuala sé an glaoch ansin ó Kyle Ó Móráin. Le bheith cúramach fá dtaobh de raibh imreoirí istigh ar a chúl. Á, teannta go maith ansin ag Stephen Mac an Aoire agus arís faighte ar ais aige Ó Móráin anois, Ó Móráin ag tabhairt faoi, scaoilte isteach, buailte aige thar an trasnán agus an-scór ansin ó Kyle Ó Móráin. Bhí sé deacair súil a choinneáil air ins an cluiche leathcheannais. An ghluaiseacht a dhéanann sé agus an aclaíocht atá aige, tá Ó Móráin thar a bheith contúirteach do dhuine ar bith a bheas ann in éadan Cumann Wolfe Tone anois ins an cluiche leathcheannais. Sé chúilín ins an iomlán faighte aige. An t-aon deacracht nach bhfuil ann é a phiocadh amach leis na buataisí oráiste sin ins an gcluiche. Agus droch-chic amach eile a thug an deis arís eile do Cian O'Neill teacht chun tosaigh. An tacaíocht is í Ben Ó Rathaille Ó Rathaille buíoch de agus ábalta é a chríochnú thar an trasnán. 3 chúilín ar fad faighte aige. Agus réimse iontach scóranna anseo ag Cumann Wolfe Tone. Agus sílim go bhfuil achan duine ar an fhoireann i ndiaidh scóráil ach amháin an líne lánchúil. Amach arís faoin seastán tráthnóna galánta anseo i gCill Chartha agus an ghrian ag soilsiú ar an fharraige istigh ar thaobh na láimhe chlé. Agus arís eile, Cumann agus an Rinn ag teacht chun tosaigh go dtí scór a aimsiú, b'fhéidir go mbeidh deis eile ag Oisín Ó Ceallaigh ceann eile a chur thar an trasnán roimh deireadh an chluiche seo. Sásta é a chur ar an talamh. Fear a bhí thar a bheith cruinn go dtí seo ins an chluiche. Agus lán mara istigh anois ar ár gcúl anseo i gCill Chartha. Ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh. Seo ard isteach. Agus téann sí amach ar fóraoil agus mar sin de an fheadóg deiridh séidte anseo ag Cathal Ó Gallchóir ag an réiteoir. Bua cumasach agus láidir ag Cumann Bhulf Tón anseo. Iadsan ag dul chun tosaigh chuig na cluichí leathcheannais. Ach ardmholadh arís do bhuachaillí na Rinne. Lean siad ag troid ins an chluiche seo. 1-10 faighte acusan ins an iomlán. Ach cuma na maitheasa ar Chumann Bhulf Tón ag dul chun tosaigh agus cúl agus 25 faighte acusan. Go fóill ag rothlú thart ag Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg den darna hiarraidh ag tabhairt faoi go simplí agus thar an trasnán. Beidh an fanacht bomaite ansin ar chlé acu. Ó Rathaille arís eile. Á, sin an-scór galánta uaidh siúd. É sásta. Sciathán istigh agus spás foscailte suas ag tiontú thart ansin agus curtha isteach ansin. Agus Ó Beaglaoich, Rian Ó Beaglaoich an iarraidh seo agus ag teacht amach. Agus sin aimsiú thart fan stua aige ar an chiotóg, seolta isteach an iarraidh seo, ard cruinn isteach ag Cillian Mac a' Bhaird. É ar an chiotóg, iarracht dea-phointe curtha isteach aige, an-scór ansin ó Oisín Ó Ceallaigh. Díreach taobh amuigh den stua. Ar dheis Ó Móráin agus ag teacht thart arís ar an chiotóg in úsáid agus sin críochnaithe go héifeachtach ag Eoin Ó Donnagáin. Leathbhloc cúl báire déanta ansin ó Móráin, Ó Móráin, deis eile b'fhéidir fá choinne cúl Ó Móráin, smaointiú ag Móráin tabhairt faoi, aha, arís eile den darna huair ó Uallacháin. Ábalta pas a thabhairt agus é ag titim iarracht dhea-phointe, bhfuil go leor leis. Tá go deimhin, an-scór ansin, scór galánta ansin ó Conor Ó Sciatháin. Ag iarraidh dul isteach agus críochnú le cúl b'fhéidir, Cillian Mac a' Bhaird ar an chiotóg, seolta isteach agus críochnaithe thar an trasnán aige. Ach an fríd mar bheadh trian ann, buntáiste aige agus níl sé de dhíth air, téann sé ar aghaidh agus thar an trasnán aige. An réiteoir sásta ligean damáiste ar an pháirc, iarracht dea-phointe ó Móráin an iarraidh sin cruinn agus thar an trasnán agus scór ar dóigh ó Choilm Ó Móráin 3 chinn isteach ins an leabhar acu agus ag gluaiseacht thart anois, iarracht curtha isteach agus na maoir ag amharc ar a chéile agus na lámha spréithe ansin mar sin de Nicholas Brown. Ó, críoch ghalánta! Iontach ag Mac a' Bhaird. Isteach ag iarraidh Mac a' Bhaird a aimsiú. Láidreacht iontach chun é a bhaint agus ar an chiotóg curtha isteach agus críochnaithe ag Ben Ó Rathaille thar an trasnán. Anois, deis measartha furast ag Oisín Ó Ceallaigh ar an chiotóg. Ó, sé sin bhaile cúl! Ha ha ha! Tá críochnaithe ag. Bogtha go maith acu. Agus deis curtha isteach. Á, an-scór ansin. An é scór an chluiche agus sin curtha isteach. De réir a chéile agus ag éirí níos measa anseo. Deis eile curtha isteach. An deis sin críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán tosaigh. Seilbh anois ag Ó Lonáin agus curtha isteach aige agus críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán. Buachaillí na Rinne a tharraingt amach agus spás a chruthú, sin déanta go maith acu Mac an Íre ag deireadh na gluaiseachta seo agus Stiofán leis an iarracht agus Stiofán ag iarraidh dul chun tosaigh agus ag iarraidh Mac Crafagáin a bhualadh ar an chiotóg. Oisín Ó Ceallaigh agus buailte agus curtha isteach an-scór ansin ó Oisín Ó Ceallaigh. Deis b'fhéidir fá choinne cúl reachtáil isteach é caillte acu, cúl báire ag teacht amach, lámha curtha leis, á téann sé amach agus ar fóraoil. Á cén ábalta pasanna a chaitheamh le chéile ansin. Stephen Mac an Íre agus sin críochnaithe go slachtmhar. An-scór ar fad ansin ar chúl. Á déanta go maith ansin ag Stephen Mac an Íre agus arís faighte ar ais aige. Ó Móráin anois, Ó Móráin tabhairt faoi, scaoilte isteach, buailte aige thar an trasnán agus.